Mon rezwenn ou de nouvo pour en lot bilten sports, kot ozordi dan en match play-off an premye divizyon ki'n zwe, kot Revengers in fer viktwar 3-2 kont Glacis. Viktwar Revengers i fer ki sezon prosen i kontinyen zwe foutbol premye divizyon. E zisteman, sezon foutbol pou ofisyelman terminen Sanmdi avek final Lakoup Federasyon Saint Louis kont Anse Réunion. Match ki pou zwe 4h30 Stad Linite. Touzour foutbol play-off, Plaisance pou bezwen pas en lot sezon dan lig trwazyenm divizyon apre ki zot pa'n kapab ranport zot rankont play-off kont West Coast Brothers yer. Sete en sel gol dan dezyenm lanmwatye ki ti konfirm viktwar West Coast Brothers, ki vedir zot pou reste omwen ankor en sezon dan dezyenm divizyon. West Coast Brothers an ble ti'n termin avan dernyen dan dezyenm divizyon, me sete zot ki ti annan bann meyer sans boner dan premye lanmwatye. De fwa sa lekip ti montre zot lentansyon lo korner Hezron Jean, me defans Plaisance ti solid. Plaisance, sanpyon knockout trwazyenm divizyon, ti pe target swiv Pointe Larue Bazar Brothers dan dezyenm divizyon, me zot performans komansman sa match pa ti montre sa lanvi pour sorti avek en viktwar. Si ti pou vreman annan gol ti'n devret pour West Coast Brothers, sete sa lekip baze Port Glaud ki ti pe vreman kree bann meyer sans kot zot atakan Raj Anakura ti menasan toudilon. Me apre sa, pti a pti, Plaisance ti konmans antre dan match, me zot finisyon devan gol ti reste pli gran konsern pour sa lekip an blan. Toudmenm, West Coast Brothers ti'n merit pran lavans 30yenm minit, ler Anakura i sap son markaz, tre bon koneksyon, me ti osi tre bon parad golkip Gino Plerez ki gard son lekip dan match. Golkip Plerez ti ankor la pour sov Plaisance en dezyenm fwa, apre ki Anakura ti'n ankor pase dan defans. Apre sa bann presyon, Plaisance ti annan sans pour li pini son oponan, gran pas Marcus Mathiot i met Julio Victor dan kler, me ankor son finisyon i soulinny performans Plaisance dan sa premye lanmwatye. 0-0 apre premye 45 minit, dezyenm half sete Plaisance ki ti paret sorti pli for, la sa lekip an blan ti danzere lo bann korner e sirtou lo bann cross Jean-Yves Vardin dan kare penalti, me ankor son bann koleg pa ti pe servi zot bann sans. E ler ti paret ki Plaisance ti kapab sanz sa match, me larantre Colin Laporte ki zwer e lantrener West Coast Brothers ti sanz tou. Lo sa aksyon, i montre ki son abilite i ankor la, zoli aksyon endividyel ki finalman anmenn sa gol lavantaz pour sa lekip baze Port Glaud. Sa gol ti'n vin 15 minit dan dezyenm lanmwatye, 30 minit pour Plaisance ganny sa gol egalizasyon. Zot ti pouse menm sa lekip an blan, me ankor tou zot parad ti gate par move finisyon devan gol. West Coast Brothers pa ti pas lwen avek en dezyenm gol lo free kick Hezron Jean, ki golkip Plerez ti zis arive. Plaisance fizikman ti pli bon ver lafen sa dezyenm lanmwatye, e zot ti kontinyen kree bann sans pour egalize. Sirman apre tou sa sans gate, sa lekip ti'n devret omwen anvoy sa match dan prolongasyon. Malgre en pe defansiv dan sa dezyenm half, West Coast Brothers li ti osi annan son sans, me zot finisyon osi pa ti pli meyer ki pour zot oponan. E si ti pou vreman annan sa gol egalizasyon pour Plaisance, ti'n devret lo sa aksyon dan letan adisyonnel, sa fwa si lese Fabien Changtim ti lo target, me se bar ki sov West Coast Brothers. Plaisance ti kontinyen anvoy tou dan latak dan bann dernyen minit, me tou ti anven, viktwar 1-0 pour West Coast Brothers ki gard le de lekip dan zot divizyon respektif sezon prosenn. Dan vestyer, nou'n dir ek bann zwer, komansman kan nou antre, nou pa bezwen 10 gol, 5 gol, nou. Nou bezwen en gol pour nou reste dan dezyenm divizyon. E lesansyel in ganny fer ozordi, e en gol, nou reste. E nou'n mal fer dan dezyenm divizyon. Pandan sa sezon, nou konmans premye round, nou fini 10 pwen, be fini kont la ou pa pe train ase, ou pa pe donn ase, dezyenm divizyon pa fasil. Ou bezwen travay plis, si nou anvi reste ankor lannen prosenn, 2018, 2019, nou pa sipoze zwe play-off ankor, nou sipoze rod en pozisyon. Pa al dan premye divizyon, non, nou pankor pare, me selman pour reste dan dezyenm divizyon, nou target se nou'n achieve li ozordi. Mersi bann zwer. E apre garanti zot plas dan dezyenm divizyon, lantouraz sa lekip baze Port Glaud i krwar ki serten latitid ki zot ti annan sa lannen pou bezwen sanze lannen prosenn. West Coast Brothers pe osi target ranforsi lekip pour lannen prosenn. Ler ou pa train, kalite zwer, ou nivo i desann, me ler ou nivo i desann, zwer ki ou annan, nou pe train ek senk boug lo en laplenn, apre enn. Dezavantaz sa laplenn Port Glaud, i pa standar. Ou train lendirans en fason, ler ou ariv pour zwe game, ou bezwen travay ekstra. Lekip ki pli fit ki ou, i ganny tou, e ou perdi bann game. Parey nou get sa game ek Tiger, Tiger ek 10 zwer, West Coast Brothers i perdi en game 4-0 ek 10 zwer, ki'n train ansanm lo ban, nou perdi senpleman. Zis akoz lendirans, sa boug zwe pli byen ki nou, se tou. La parey la nou war Plaisance i vin tou pour zwe, pour li monte, be nou, nou sey skor en gol, reste dan pozisyon, se tou. E letan ou pe get zot anler Port Glaud, Grand Anse menm, eski i annan fason pour zot recruit pour nouvo sezon, pour dir? Zwer i annan li. Bon, en ta zwer ki enterese, selman ler fasilite transportasyon e konstrent, ou konnen, anba distrik, larzan finansyelman, ki fason ganny sponsor, sa va en lot fason, be. Nou a gete pour 2018, si annan dimoun ki enterese pour sponsor nou, nou kapab tir de zwer kantmenm Anse Boileau, kantmenm menm Plaisance, menm dan lavil. Nou ti annan de zwer sorti Bel Air, nou pa'n kapab anmennen akoz transportasyon apre training. Basketball, Dominique Pillay i meyer lantrener pour lekip zonm 2017. Lantrener Pillay i dir ki enn parmi son rev dan basketball, se ki en zour i kapab antrenn lekip nasyonal. Sikse lantrener Pillay sa sezon i atraver son lekip Premium Cobras ki'n fini sanpyon lig 2017. I rezilta travay dir depi konmansman lannen avek mon lekip, depi an Fevriye. Nou'n konmans travay, disiplin, devosyon osi. Ya, sakrifis, mon krwar, in ede, wi. E mon ti a kontan profit sa lokazyon pour mwan remersye Bondye premyerman ki'n donn mwan sa kouraz, sa lafors, ki mon'n, sa. Apre, dezyenmman, mon ti a kontan remersye mon fanmir ki'n par deryer mwan, sakrifis, bann letan ki nou fini train ziska tar, in la. E osi, trwazyenmman, mon lekip, management, zwer, asistan coach, tou. Parski mon ti a kontan sponsors, konmsi mon ti a kontan remersi zot en kantite ki zot in par deryer nou, par sikse. Ou'n antre coach, ou ti menm petet annan ankor pandan pour fer konman en zwer. Eski in fasil pour kit sa laliny zwer apre antre dan coaching? Non, i pa ti fasil akoz dan moman ki mon'n aret, konmsi mon'n pran sa desizyon, mon ti pe ase byen pour mon lekip ti depi lannen pase. Prezan management in apros mwan, zot dir mwan koumsa, be, konmsi nou bezwen en dimoun serye pour lead lekip, si nou anvi kekfwa al dan bon direksyon. E mon dir, be ok, mon ava pran sa responsabilite. From then, mon'n konmans travay. E sa lannen osi, mon'n repran konmansman lannen, full sezon. E sa menm, i disiplin ki mon'n enpoze ek lekip, e mon in respekte sa. E mon krwar sa ki rezilta in prouve. E ler ou pe koz rezilta, napa ni menm en mwan, en an mon kapab dir, ou fer Premium Cobra sorti kot i ti ete petet dan bann pe letan pase pour ranport en tit lig. Tou sa i vedir kwa? E ankor, premyerman, nou annan en bon management par deryer lekip. E mon annan en asistan coach ki nou'n konmans a travay ansanm. Konmsi nou'n share lide, nou toulede. E bann zwer menm, konmsi zot in pran zot responsabilite, zot dir, be ok, sa lannen nou annan en target, ganny sanpyon lig. E sanmenm sa nou'n kanmenm lapli, sa nou'n train menm full time throughout the season. E sanmenm ki nou'n reste en sel, nou'n fer en bon pre-season, e sanmenm ki nou'n reste konsistan sa lannen antye. Wi. Dominique, nou konnen konman en coach, toultan ou bezwen anbisye, anvi petet plis toultan. Ki ou anvi dan coaching basketball? Ok, premyerman, mon ti a kontan premyerman train en kou lekip nasyonal, pran sa challenge en kou. E dezyenmman, petet, mon ti a kontan extend mon nivo. Right now, mon annan level 2. Mon ti a kontan kekfwa pous pli devan, why not, sey enstrikter en zour. E, ya. Felisitasyon, Dominique. Mon kontinyen bilten avek handball. Lekip Super 8 in fini 8yenm dan tournwa sanpyon klib ki pe fer Maurice. Dan match klasman ki zwe ozordi, sa lekip i fer viktwar 39-28 kont klib Komoryen Uhuru. Sa in sel viktwar ki sa lekip Super 8 in konnen dan sa tournwa apre perdi trwa match group. Zot trwazyenm defet ti yer kont klib Reyonnen Tamponnaise lo skor 25-2. Mersi pour ki'n swiv, gard randevou avek lekip demen.